Nyai Roro Kidul. Angin malam dari Laut Selatan selalu membawa sesuatu yang berbeda. Bukan hanya aroma asin dan dingin, tetapi juga hawa yang membuat bulu kuduk berdiri. Di balik gulungan ombak yang tak pernah berhenti, masyarakat Jawa percaya ada seorang ratu yang menguasai samudra luas itu. Dialah Nyai Roro Kidul, sang penguasa Laut Selatan. Namun, sebelum menjadi Ratu Lautan, ia hanyalah seorang putri kerajaan Pajajaran bernama Kadita. Putri yang terkenal akan kecantikannya, namun kecantikan itu pula yang menjadi awal dari segala bencana. Suatu malam, karena iri dan dengki, selir ayahnya pergi menemui seorang dukun hitam. Dengan ritual yang dipenuhi asap dupa dan mantra terlarang, sang dukun mengutuk Kadita. Saat fajar menyembul, tubuh sang putri dipenuhi borok. Kulitnya bernanah, rambutnya rontok, dan fisiknya mengeluarkan bau yang menusuk hidung. Raja tidak berdaya melawan kutukan itu. Ia tidak ingin rakyatnya melihat sang putri dalam keadaan mengerikan. Maka dengan hati berat, ia mengusir anaknya sendiri keluar dari istana. Kadita berjalan sendirian, menyusuri hutan dan bukit tanpa tujuan. Meski tubuhnya sakit, matanya tidak meneteskan air mata sedikit pun. Ia hanya terus mengikuti suara ombak yang entah dari mana selalu memanggil namanya. Saat matahari mulai tenggelam pada hari ketujuh, Kadita sampai di tebing tinggi yang menghadap Laut Selatan. Ombak di bawahnya bergulung pelan, seolah meminta sang putri datang mendekat. Dengan tubuh penuh luka, Kadita berkata pelan, "Bila dunia menolakku, biarlah lautan menerimaku." Tanpa ragu, ia menjatuhkan diri dari tebing ke dalam laut yang gelap. Namun, kematian tidak datang. Laut justru memeluknya. Di kedalaman samudra, sesuatu terjadi. Bukan hanya lukanya sembuh, tetapi tubuhnya berubah. Kulitnya kembali halus, rambutnya panjang mengalir seperti gelombang, dan gaun hijau zamrud membalut seluruh tubuhnya. Cahaya di dasar lautan berputar mengelilinginya, dan makhluk-makhluk gaib samudra memberi hormat. Salah satu dari mereka berkata, "Engkaulah ratu kami. Engkaulah Nyai Roro Kidul, penguasa Laut Selatan." Sejak saat itu, Lautan Selatan menjadi kerajaan gaib yang dipenuhi aturan tak kasat mata. Ombak besar yang muncul tiba-tiba, perahu yang hilang tanpa jejak, hingga jasad para nelayan yang tidak pernah ditemukan. Semua dipercaya sebagai tanda bahwa sang ratu memanggil jiwa mereka. Ada satu larangan yang sangat terkenal. Jangan sekali-sekali memakai pakaian berwarna hijau di pantai selatan. Warna itu adalah warna kerajaan sang ratu. Siapapun yang memakainya dianggap sedang menyerahkan diri pada panggilan laut. Banyak kesaksian mengatakan, sebelum seseorang terseret ombak, mereka sering terlihat berjalan ke arah laut dengan mata kosong, seolah ada suara yang hanya mereka yang bisa dengar. Suatu malam, seorang nelayan tua bernama Wiryo pernah mengalaminya sendiri. Saat ia memancing sendirian, ombak tiba-tiba terdiam. Laut menjadi tenang, sunyi. Lalu dari kejauhan muncul seorang perempuan bergaun hijau berjalan di atas air. Wajahnya terlalu indah untuk dilihat lama, tapi sorot matanya membuat jantung berhenti berdetak. Ia berkata dengan suara merdu namun menggetarkan, "Kembalilah, nelayan tua. Malam ini bukan malam untuk manusia." Esok pagi, Wiryo ditemukan tergeletak di pantai, basah oleh air laut. Perahunya hilang, tidak pernah ditemukan hingga kini. Sejak malam itu, ia tak lagi berani melaut. Hingga sekarang, Nyai Roro Kidul tetap dipercaya menjaga Laut Selatan. Bagi sebagian, ia pelindung. Bagi yang lain, ia ancaman. Namun satu hal pasti, setiap suara ombak yang menghantam karang, setiap hembusan angin asin yang menyelusup di telinga, setiap kabut hijau yang muncul dari tengah laut, adalah tanda bahwa sang ratu masih ada. Mengawasi, menunggu, dan memilih siapa jiwa berikutnya yang akan dipanggil oleh laut.